preemia Eesti preemia. Esimese kohe Eesti preemia. Esimese kohe Eesti preemia. On täitsa eriline eripreemia, sest see läheb gruppi asemel hoopis ühele tantsijale. Vot kogu esimeses blokis jäi siis kohtunikele eriti silma üks tantsija. Ja see tantsija saab inspireeriva tantsija eripreemia. See tantsija tuleb Bertram Studiost ja tema nimi on Keira Ilves! Petra saab siis trennis, järgmises trennis üllatada Keirat oma eripreemiaga. Ja kui te nägite, lisaks selle maiustuste hulgale on ka Kuldse Karika vabatahtlike meeskond pannud kokku heade soovide purgikesed. Nii et kui mõnes trennis on vaja midagi sellist inspireerivat, siis võtke jälle järgmine hea soov Kuldse Karika heade soovide purgikesest. Nii, selg sirgeks, sest sotsiaalmeedia ei halasta. Mul on järgmine eripreemia. Silma paistva kostüümi eripreemia. Selle kohta ma kuulsin, et kohtunikud ütlesid, et see töötab nagu oma, et valgussüsteem juba, nii et olid sellised pisikesed valgusshow kirad laval. Ja see tants oli Pop Kids, Võru Tuntsti kooli, tantsutrupp Katariina! Vaatame kedagi säravad siia poole. Jooksmas praegu ei näe. Võru Tuntsti kooli, tantsutrupp Katariina! Võibolla sätite juba järgmises blokiks valmis. Iga tähed staabist saab kätte oma eripreemia ja siis õpetajale kiitused kostüümi valiku eest. Järgmine eripreemia aga tuleb terviklikkuse ja stiili eripreemia. Vot selline äge eripreemia on meil järgmiseks. Ja tundub, et läheb täitsa samasse stuudiosse. Meil on Võru kunstikooli tantsugrupp Katariina ja nende kava nimega Flamingod. Kas Flamingosid on siin? Kas mõni Flamingo on siia palju jooksmas või saab kirjutada tulevõttu saali? No ei näe! Tuleva Flamingo! Üks Flamingo tuleb meilselt jooksuga! Tule siia! Kostüüm. Kas te ise saite ka valida seda kostüümi või? Ei. Anti, mis anti? Aga olete rahul? Jaa. No tasub olla, sest kohtunikele meeldis see ka eriti palju õnne teile. Pukkiits ja Katariina stuudial. Järgmine eripreemia läheb suurepärase tiimi töö eest. Võt, selline äge, nii et milline grupp täna jäi suurepärase tiimi tööga, siis silma on... Chate tantsukool ja tibud! Hea tiimi ja selline tunnetuse hoidmine ja see tavaliselt hoiab gruppi väga laua koos, nii et teil on palju potentsiaali. Nüüd on mul selline eripreemia, viimane vist selles plokiseks ju. Nimeks on ägeda idee ja efekt teostuse eripreemia. Nii et vahel on väga hea teostus, aga ideed on juba varem nähtud ja teine kord on hästi äge idee.
aga midagi jääb nagu puudu teostuses, sellel tantsul olid mõlemad ideaalsed. Ja läheb see. Järelvalveta Lõke ja Võru tantsukeskus! Pole väga hea vaadata, eest on ikka parem, aga hea emotsiooni sai sellest tatsis küll. Ja mina olen seda tatsu juba ühevõistlusel näid ja minule ei täpselt samuti see kavas sealt just eriti silma. Nii et järelikult on midagi erilist selles kavas täiesti olemas. Nüüd aga minu käes kõige viimane selline diplom ja see on tänase päeva esimene pärl. Päevapärl tähendab siis seda, et see tants põrutab otse finaali ja ei pea üldse ootama, kuni kohtunike tulemused, lõplikult tulemused tulevad, vaid juba täna teab, et tema tantsib juunikuus tantsufestival Kuldne Karikas suvefestivaliin. Ja tänase päeva esimeseks pärliks on Secret Garden Chanté tantsukool! Ka kaks järgmise päeva pärli saavad otse saatesse, kuid väga palju tantse on finaalis veel selles mõttes, et päeva pärdel on lihtsalt üks valida, mis oli sellise kategoorial, nagu mida ma kohe tahaks uuesti vaadata kohtunikele esitatud küsimusena, aga väga paljud saavad veel finaali ja uuesti tantsida, nii et pole üldse vaja muretsa. Täpselt nii, finaal on lausa kolm päeva täis tantsu, nii et väga palju tantsima hoopsin ära.